bara acentrafricaine kue, mbi bara acentrafricain ti monde entier, commencé na kodro ti e Be Afrika na Bangui, na ya ti akete kete akodro. Mbi bara ala kue kue kue, ala so ayeke na Poto, ala so ayeke na Amerika, ala so ayeke na mbage ti Chine, Hong Kong, Taipei, Mimi, Mireille Serefio na Chicago, Ngerekata na Baltimore, Mbata Ngombe na Washington, Guy Confrenze Trakazimo, mbi bara ala kue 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 kue. Mbi bara ala so ayeke na Afrique du Sud, Afrique de l'Est, Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, Afrique du Nord. Laso mbi wara na tere ti mbi mbeni invité spécial so alondo na Poto aga, ayeke monsieur Bangabingi, fade lo yeke zi masque titene ala reconnaître lo. Bara centrafricain kue, bara centrafricain kue. Voilà. Iri ti mo ayeke Bangabingi. Bangabingi Gabin. Ayeke na Poto, mbi bia nga tënë ti par rapport na appel so ala commencé depuis na ndö ti Facebook atouché mbi. Et mbi bia nga so mbi na propos ti ala titene mbi comme enrôlé tere ti mbi titene e tiri na faveur na dengo Gabin ti député. Très bien, très bien, très bien. Mbi pensé na ya ti dimanche use ti kete vacances so e mu so, ala préparé tere ti ala, ala préparé acartouche ti ala, ala yeke prêt prêt titene na aséance ti poko tongana travaux dirigés ayeke, ala yeke ga ande na agba ti aquestion. Laso ayeke le 2, vacances ni ahunzi biri. Bon, comme ala hunda mbi mingi, atene e yeke commencé ni lawa, si mbi tene non, mbi peut ti sara biri ape, puisque tanga ti yanga ti vacances ni ayeke biri. Mbi mu lango ti dimanche laso titene mbi sara séance extraordinaire na ndö ti aquestion de l'heure, aquestion so atene ayeke aquestion brûlante so ayeke tene tënë ti embargo. Mbi baa azo asara ambeti mingi na ndö ni, azo atete na radio, ambeni atoto tere ti ala, ambeni ahe ngia. Et puis aussi e yeke sara tënë na ndö ti bongbingo so si nguru-gbia, Premier ministre ayeke na li ni, ita ti e Ngrébada Firmin, lo na mokonzi ti turugu kpale Ali Darassa, ala sara mbeni kota bongbi, a iri ni atene huis clos, na présence ti afacilitateur na agarant. Atënë mingi ahon na ndö ni, azo ate tënë na ya ti andeke luka, na ya ti aRadio Centrafrique, aga mbeni kota tënë. Ni laa mbi Fidèle Gouandjika so mbi yeke ministre conseiller spécial ti gbia ti kodro, en même temps mbi yeke membre permanent ti Conseil ti sécurité ti République centrafricaine. Atënë so mbi hinga tënë mingi na ndö ni, mbi pensé mbi yeke voix autorisée, même si porte-parole ti gbia ti kodro ayeke daa, porte-parole ti gouvernement ayeke daa, porte-parole ti comité stratégique ti suivi ti APPR, c'est-à-dire ti accord so ti paix so asigné, ala sara laa na Khartoum si aga signé na Bangui so, ala yeke daa. Mais mbi, en tant que éveilleur ti conscience nationale, mbi ga titene mbi tene tënë na ala laso na lakui na ndö ti tënë ti embargo, et puis na ndö ti tënë ti bongbi so si Ali Darassa turugu kpale na nguru-gbia ala tingbi tere na ya ti huis clos, c'est-à-dire que zo ama tënë ni ape gi ala use, et puis na atémoin so ayeke afacilitateur na agarant ti accord ti Bangui laa ala pika patara ni. Mais kozo si e li na ya ti anzoroko ti tënë so use, mbi kiri encore titene mbi hunda na a-ita ti mbi acentrafricain so ayeke na kodro wande, et ala so ayeke na Centrafrique ge, Covid-19 angba ngangu. Kobela ti coronavirus so angba ngangu ade ti hunzi ape. Ngbanga ti so si azi yanga ti da ti Nzapa, a-autorisé titene azi abar, a-autorisé titene azi anganda, na ada ti acinéma, aciné vidéo, aboîte de nuit, si ala pensé ti ala atene coronavirus ahunzi awe. Non. Na Centrafrique ayeke monté monténgo, akiri na poko ape. Ambeni akodro laa akiri quand même na poko. Mais na Centrafrique ayeke monté monténgo. Nombre ti azo so ayeke mu malade ni so ayeke gue gi na mbage ti nduzu. Azo akui jusqu'à ga 56 awe. C'est-à-dire ala si na ya ti a-59. Tënë so mbi yeke tene na ala so, mo hinga ape, ayeke ye so e souhaité ape, ambeni angba ti kui. Et puis ambeni so ayeke kui na ya ti quartier, sans que ahinga atene wala ayeke mbeni malade nde kanda ayeke gi coronavirus. Hein? Gbia ti kodro amu yanga atene, yungo cache-nez wala masque so aga ye so a iri atene, ayeke obligatoire. Donc, Centrafricain oko oko, mo doit ti yu masque obligatoirement. Hein? Mo yeke na ya ti taxi, il faut mo yu masque. Mo yeke na ya ti bus, il faut mo yu masque. Même mo tambula na lege, il faut mo yu masque. Hein? Mo gue na da ti Nzapa, il faut mo yu masque. Faut ala duti nzoroko nde nde nde. Mo baa na ya ti da ti Nzapa, azo ayeke serré na ya ti bar, oh là là, ayeke grave. Hein? Azo ayeke nyon manga, ayeke mu mégot ni ayeke mu na mba ti ala, ayeke nyon, ala yeke partager manga. Hein? Verre ti samba so, amu samba daa lo nyon, lo mu mbeni moitié ni mu na mba ti lo anyon. Atia so, verre ayeke ape, ayeke gi simple bouteille ni so. Lo mu lo nyon na clairon ngbii, ade ti hunzi ape so lo mu na mba ti lo, mba ti lo ayoro na yanga ti lo anyon. Ayeke nzoni ape. Hein? Mbi yeke ga na mbage ti a-école Ndres, mbage ti a-école Mandaba, na aterrain so, na alycée Boganda. Azo ayeke pika andembo, andembo ti quartier so. Azo aga ayeke ka ngu na ya ti nylon na tere ni. Mbeni zo ni oko so avo ngu ni awe so, lo koro nylon ni lo nyon ngbii, lo mu tanga ni so, mba ti lo so akiri amu gi place ti yanga lo so, agboto ngu ni anyon. Hein? E ga ti tene tënë ni so atene non, microbe so ayeke fâ gi achinois kâ, afâ français, afâ américain, mais ayeke fâ ti lo centrafricain ape. Centrafricain ayeke zo so microbe ayeke fâ lo ape. Mo baa mbeni tënë so ayeke tënë ti abuburu laa, so ayeke tënë ti buba. Hein? Ala mingi fadeso ala yeke ma mbi na ya ti akete kodro, na ya ti kota gbata, na Bangui, na akota aville ti province ti mbi, ti République centrafricaine, pardon, ala yeke ma mbi. Mingi ti azo fadeso ayeke sara atënë so mbi yeke tene na ya ti cours magistraux so ayeke za na ya ti aclé USB, ayeke ka ni, so ayeke nzoni mingi. Hein? Ala yeke ma. Ambeni ayeke ma na téléphone. Il faut atënë so mbi tene na ala so ayeke tënë ti ngia pepe. Malade so ahinga zo ti riche ape, malade so ahinga zo ti mawa ape. Faut ala bata tere ti ala si famille ti ala peut ti bata. Tongana mo mu sida, fade sida mo peut ga mu na mama ti mo ape. Parce que mo yeke lango na mama ti mo ape. Tongana mo mu sida, mo peut ga ti mu sida na ita ti mo ti wali ape, na koya ti mo ti wali ape. Hein? Parce que mo yeke lango na ita ti mo ti wali ape. Tongana mo yeke wali si mo mu sida, mo peut ti ga ti mu na baba ti mo ape. Parce que mo na baba ti mo, mo peut sara lisoro ti kubu ape, ni na ita ti mo ti koli ape, ni na koya ti mo ape. Hein? Même si mo yeke shamaroka, si mo mu sida, mo peut ti ga na yanga ti da mo mu na a-ita ti mo ti koli na anyen so pepe. Hein? Mais coronavirus, tongana mo mu coronavirus, si mo ga na ya ti da, mo ngesa oko so atene mo éternuer so, zo ti ya ti da ti mo kue laa ayeke mu. Hein? Il faut atene tënë na ala centrafricain, ala ma nga ndo si ma. Il faut ala ma ndo awe. Ala ye titene aza aturugu, apulusu wala agendarme, wala apolice makara, apolice municipale na lege, si atene bon, mo so mo yu ape, agbu mo, mu na mo amende. Tongana gouvernement commencé sara tongaso awe, atene oh, gouvernement amu na ala masque ape, oh, gouvernement ayeke sioni. Mais gouvernement asara so ndali ti nzoni tere ti mo. Titene mo na ya ti sewa ti mo angba na nzoni tere. Hein? Si kekereke mo gue na vote, mo sara vote, mo choisir nzoni président, mo choisir anzoni député. Hein? Si kodro ti mo apeut titene amai. Mais si coronavirus anokpo e kue awe, afâ e kue awe, baa ambeni azo nde laa aga ti mu kodro ni. Ambeni zo nde la aga ti mu kodro na tere ti mo. Mo ye titene mo kui, kuâ ti mo angba gi na hôpital kâ, asara place ti kuâ ti mo na yanga da ape, amu gi kuâ ti mo kue ague ahunzi ni, aga baa mo tene ni gi ti mawa. Ala baa ye so na coronavirus, tongana azo ni akui so aga na ala na yanga da ape. Ayeke sara nzoni place ti kuâ ti ala ape. Angba gi na hôpital kâ gi azo osio oku la ague na tere ni awe. Amu gi ni awe, ague alu gi tongaso, baa mo tene ayeke nyama la akui. Il faut ala kpe tere ti ala, si fade Nzapa abata ala awe. Ambeni so, tongana ala commencé ti tiko awe, ala gue encore na ya ti da ti Nzapa titene pasteur aprier na ndö ti ala. Et puis pasteur abesoin ti ala gi nginza. Mo gue mo sika so mo za nginza, mo za nginza, ou mo gue na nganga so mo za nginza. Pasteur, nganga, zo wa apeut ti soigner corona ape. Même Jésus adescend na ndö ti sese ge, lo peut ga tene laa corona mo kpe so ayeke wataka. Tiko agbo mo so gi 1212 mo iri ni awe. Ayeke ga titene amu mo, ambulance aga ayeke mu mo. Titene ague na mo, asara test ti mo abaa tongana mo yeke na malade ni, fade ayeke isoler mo. Baa tënë so mbi londo titene mbi kiri titene mbi gboto mê ti ala respectueusement. Même ala ti kodro wande, na États-Unis alondo ngangu, na Chine alondo ngangu, na mbage ti Poto alondo ngangu. Azo ayeke kpe tere ti ala. Ndo so mo yeke daa centrafricain, mo kpe tere ti mo. Donc, mbi hunda na ala encore titene ala kpe tere ti ala tënë ti coronavirus. Centrafricaine, centrafricain. E londo na ndö ti tënë ti embargo. Embargo ti angombe so ayeke na ndö ti kodro ti e ayeke taa-tënë, ayeke kota kpale. Ayeke kota kpale so asara si aturugu ti e alingbi titene ala wara ngombe mbimbiri si abata na kodro pepe. Asara tongana nyen si laso kodro ti e alingbi titene avo ngombe na kodro wande ape? Asara tongana nyen si Conseil ti sécurité ti Nations Unies, so e kue e yeke membre ti Nations Unies, mais e yeke membre ti Conseil ni ape, si akota kodro ti dunia mobimba abongbi tere ti ala si atene akodro nde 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 so ayeke leke ngombe, wala so ala yeke ka ngombe, il faut ala ka ngombe na République centrafricaine ape. Baa embargo so atene mo so mo yeke kota kodro si mo yeke leke ngombe, hange mo ka ngombe na République centrafricaine pepe. Mo so mo yeke na Centrafrique ge, si mo yeke na amagasin ti ngombe, wala magasin ti ngbongboro, wala magasin so si mo yeke commander alait ti angombe na apoudre na aplomb ni, titene mo leke acartouche ti gongo ti fango na anyama, parce que cartouche ti fango nyama kue afâ zo fango. Agbu gbinzi na mo titene mo vo apoudre na awen ti lait ti ngombe, aplomb so na kodro wande. A iri atene a interdire importation ti awen so na apoudre so titene mo fabriquer lait ti ngombe ti fango na nyama na Bangui, a interdire na mo. Mo baa ndali ti embargo so, akota amagasin MMS ti aGonçalves, ti aKoya, ti aPoura, so ala yeke ka lait ti ngombe ti fango na nyama so, ala ti na faillite awe. Ambeni so na mbage ti Miskine, a iri atene société wala société Ngwandika, me ayeke Ngwandika ti mbi ape so, na mbage ti Miskine so ayeke ka lait ti ngombe ti chasse so, lo ti na faillite. Parce que embargo a interdire titene ala vo lait ti angombe so, ala vo apoudre titene ala sara lait ti ngombe. Conseil ti sécurité ti Nations Unies akanga lege na Amérique, akanga lege na Chine, na URSS, na la France, na Allemagne, na akodro ti bendo ti gigi kue, titene aka ngombe na Centrafrique. Ndali ti nyen? Ngbanga ti so amolenge ti kodro asara ngonzo, agbo, amu ngombe depuis camp ti président Kolingba. Pokoni mingi ni alondo na temps ti président Patassé. Kolingba lani ayeke régime ti RDC, Rassemblement Démocratique Centrafricain. So ngombe asigiri lani mingi, mais ayeke ngangu tongana ti laso ape. Na temps ti régime ti Patassé ti MLPC, gba ti ngombe gbani gbani asigi gi. Amu angombe, amu na amilice, acréer amilice. Gba ti amilice, aJanjaweed, abase Karako, abase Balawa, aSPC, so si ague laso mbi aga ye ti Koutamandi, alias Abdoulaye Miskine. Amu ngombe na azo, ngombe asigi na caserne ti militaire, ague na ti ti acivil. Asi na temps ti Bozizé, ngombe ague na ti ti acivil gbani gbani gbani. Gba ti ngombe asigi. Ayeke mu ngombe aussi, ayeke mu na ambeni aturugu so ala yeke kiri na ngombe ni ape, ala girisa iri ti ngombe ni. L'armée aga buba. Ahinga encore ti contrôler ngombe, tongaso lani ayeke contrôler ngombe na temps ti Bokassa, amu na mo ngombe, numéro ti ngombe ni ayeke daa. Ayeke diko le ti cartouche so ayeke mu na mo. So ayeke na ya ti discipline ti l'armée lani, so kue abuba. Donc, de 2005 jusqu'à 2000, mbi fa 2005, de 2003, na le 15 mars 2003, jusqu'à na le 24 mars 2013. So ti mo ngombe laa si asigi ague na maboko ti acivil ape, ahon ndo ni. Me tongana Seleka aga mu kodro awe na ngangu, to lo mu kodro awe, ngombe aga, baa mo tene ayeke akete mapa laa azo ayeke vo. Ayeke ka agrenade na lege, baa mo tene karako. Ayeke ka ale ti angombe. Même aNations Unies so aga ge so, ala yeke ka le ti ngombe na aturugu kpale. Turugu kpale ti mbage ti Seleka na turugu kpale ti mbage ti Anti-Balaka. Azo ti Nations Unies ayeke fu le ti ngombe na ya ti kota sembe, ayeke ga, ayeke ka na azo so. Aturugu kpale use so, Seleka na Anti-Balaka. Anti-Balaka na Seleka, ala yeke changer le ti ngombe. Anti-Balaka ayeke mu le ti ngombe gbani gbani ngbii. Ala yeke fâ lege na ya ti Beurap so, lycée Boganda, fâ ya ti ngonda ti lycée Boganda so, ague na camp Béal, ague awara amba ti ala aSeleka kâ. Allez, ala yeke vo le ti ngombe, ala yeke vo angombe, ala yeke vo échanger acarabine entre ala, mbi tene carabine, a-AK-47. Na ya ti palais so mbi baa na le ti mbi, ngombe alondo na sese jusqu'à atoucher plafond. Akota le ti ngombe alondo na sese, asi na le ti plafond. Mo yeke baa ngombe so, gbia ti kodro lani, lo yeke gue na Afrique du Sud. Lo le songo na aturugu ti Afrique du Sud. Aga na gba ti ngombe, le ti ngombe, aconteneur ti ngombe ahon ndo ti palais. Ngombe ahon ya ti apoudrière, ahon ndo ni na Bossembélé. Ngombe na camp Béal ahon ndo ni, ngombe na Kassaï ahon ndo ni, ngombe na gendarmerie ahon ndo ni, ya ti poudrière kue gi ngombe. Me tongana aSeleka aga, si alarmée ti kodro ti e awara pasa titene ala wara ngombe so adéfendre na kodro ape, chef suprême ni akpe awe. Me tongana lo kpe awe, tongana berger akpe awe, amouton aga kirikiri. Zo ti li ti ala akpe awe so, ye ni abuba awe. Mais acivil aramasser ngombe. ASeleka aramasser ngombe. Ngombe so lani ayeke na ti ti kota aturugu ti e so lani ayeke ti lo gi a-GP. Ngombe so angba na maboko ti ala so, ala kiri ti ala ni ape, ala bata na tere ti ala jusqu'à laso. Mais tongana ngombe ahon ndo na ya ti kodro awe, Conseil ti sécurité atene ah, tongana ngombe ahon ndo ni awe, il faut akanga lege ti kango ngombe na kodro ti e. Il faut akanga lege titene aka ngombe na Djotodia so lo yeke lani na ndö ti pouvoir ti Seleka, lo dissoudre FACA awe. Tongana aka encore ngombe lani na Djotodia, fadi Djotodia ayeke mu ngombe so ti partager encore na aSeleka, ti mu na ason azo, si fade kodro ni ayeke ga kue gi kota poudrière, bera ni ayeke ga ngangu. Tongana akanga lege ti kango ngombe so ape, fade ala so ala kpe kodro ahon, ou ambeni akota turugu so ayeke na nginza, wala ambeni zo so ayeke na nginza, si ala yeke na ya ti majorité ti gouvernement ti KNK lani so si nginza ti ala ayeke na mbeni ndo si ala hunzi, ala peut ti gue ti vo ngombe. Tongana embargo ayeke ape, ala peut ti vo ngombe gbani gbani ti mu na anti-balaka, ou ti mu ala leka encore mbeni groupe armé ti ala, ambeni amilice ti ala, titene bera so ahunzi ape. Mais tongana Djotodia ati awe, pouvoir akiri na ti ti Samba-Panza awe. L'armée ayeke ape, comme adissoudre armée ni lani awe. Fadeso Samba-Panza, Madame Samba-Panza Catherine, ayeke gi lege na Union européenne titene aga sara évaluation ti l'armée ti e lani na ya ti cadre so a iri atene EUMAM. Hein? So ayeke azo ti turugu ti Union européenne, a-expert ni so, ala yeke ga ndali ti conseil, ayeke sara ande tongana titene e reconstruire armée. Si EUMAM so ague ngba ga EUTM, si laso e ngba ti sara kua ni, EUTM na aRusse ayeke sara kua so. Agbindi titene aka ngombe na gouvernement ti Catherine Samba-Panza ndali titene tongana ala yeke na l'armée ape, si ye ni angba gi kirikiri tongaso, si embargo ayeke ape, fade ngombe ayeke ga, contrôle ti ngombe ni ayeke mbirimbiri yaka. Turugu ayeke ape so amu ngombe ni so ti ga ti sara na nyen? Hein? Fade Catherine Samba-Panza na ambeni zo ala peut ti wara ngombe so, hein, tongana ngombe ahon ndo ti ala ngangu awe, ala peut ti tene ala luti kâ kâ na ndö ti pouvoir atene non, transition so ni yeke za ape. Temps ti mbi nga laa aga awe so mbi yeke ngangu wali, comme mbi yeke na ngombe, mbi yeke na aturugu, mbi peut ti za ape. Parce que mo peut ti mu kodro na élection. Même si gi adéputé laa si avoté mo si mo ga président, wala si ayeke apeuple laa ague ngba asoro mo si mo ga président, mo mu kodro na ya ti siriri, mais ayeke bata kodro na wen. Amu mo, mo ga démocratiquement élu, mais mo lingbi ti bata kodro na wen. Catherine lani a élire lo élirengo na niveau ti agrands électeurs na assemblée. Mais lo peut fade titene lo gbo kâ kâ kâ. Avant titene Catherine Samba-Panza aga, ayeke Ferdinand Nguendet so lo sara dimanche use. Tongana lani lo yeke na ngombe ngangu, lo yeke na azo na tere ti lo ngangu. C'est vrai, armée ti lo lani ayeke angba Seleka. Lo peut fade titene lo sara ngangu li, tongana aturugu ti lo ayeke ngangu si aNations Unies ayeke titene abaa lege ni ape, embargo ayeke ape. Mais Nguendet atene non, non, ni yeke jeune, ni yeke intelligent, ni kue ni baa pasi ngangu mingi titene ni kpingba na mbage titene na mbage ti lekengo kodro na parlement ti transition. Comme ni ga président, Nzapa nga la amu ni ni chance ti tene ti 2 semaines so, ni peut ti ngba ti 2 ans, ti 5 ans, fade ni yeke préparer ande démocratie dans 10 ans. Tongana lo yeke na l'armée lani na ngombe, zo wa la ayeke luti na lo, zo wa? Hein? Mais quand même, lo yeke zo so lo yeke démocrate. Lo tene non, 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 ni peut ti ngba daa ape gi 2 semaines, lo respecter constitution ni. Lo za ni yamba. Samba-Panza aussi arespecter constitution ti transition, c'est vrai. Puisque ala yeke na moyen titene ala mu kodro ni ti bata ni na wen ape, embargo akanga lege na ala awe, ni laa e yeke gue na ni so. Mais tongana Touadéra aga mu kodro so, fadeso Touadéra na ya ti cadre ti accord ti résolution forte ti recommandation ti aForum de Bangui, aga ti za armée na place ni. Mais gi depuis so na le 30 mars lo mu so, tënë ti embargo aga ngangu awe. Tënë ti embargo aga ngangu. Il faut lo sara kua ngangu na ministère ti défense so ayeke ministère ti souveraineté, na ministère ti affaires étrangères, ndali ti diplomatie na mbage ti Nations Unies. E yeke na représentant ti République centrafricaine na Conseil de sécurité kâ, hein, ti Nations Unies, ou pas Conseil de sécurité, mais na Nations Unies. So mbi pense ayeke Madame Pongo. Hein? Donc il faut diplomatie ni ayeke ngangu. Il faut réforme so si abendo ti gigi ahunda, et puis constitution ti kodro ti e ahunda titene aza nzoni armée républicaine respectueuse des droits humains. Na sese so, il faut aréforme so kue asara ayeke na lege ni, aleke apoudrière, aleke acaserne, parce que gbia ti kodro a opté ndali ti armée de garnison so adoit ti sara arégion militaire na ya ti apréfecture oko oko, aleke acaserne, aleke apoudrière, place so adoit ti bata angombe daa na ale ni, place so adoit ti bata acamion, aturugu, acamion ti guerre, titene azo aga amu ni si asara na kua ti kpale ape. Il faut aréforme so a engagé so gouvernement na chef suprême ti kodro ni, so le président ti kodro, il faut ala gue gi na réforme so ngbii, tongana réforme so aluti ngangu awe. Si na aide ti Union européenne so ayeke entraîner amilitaire ti e, na aide ti Fédération ti Russie so aussi ayeke entraîner amilitaire ti e, tongana awara anombre ti aturugu, parce que ayeke sara projection ni sur plusieurs années, hein? Na 2016 jusqu'à na 2020 so e yeke daa so, ou 2019 si e yeke gue 2020 ti hunzi so, atene nombre ti aturugu ni ayeke ake. Mais tongana e gue ngbii si mbeni milieu, awara deux bataillons awe, so atene 600 hommes. Parce que bataillon oko ayeke 600. Si deux bataillons aga 1200. Bon, 1200 so ala sara entraînement na gbe ti Union européenne. Si ala hinga façon ala sara entraînement ti dongo ngombe na gbe ti a-expert ti Fédération ti Russie. Tongana kua so kue ala sara alingbi awe, fade gbia ti kodro so lo yeke chef suprême d'armée na akota zo so ayeke na tere ti lo, so amara ti a-i ambingo-andika so e yeke na Conseil de sécurité ti République centrafricaine so, fade e yeke sara demande na Conseil de sécurité titene amu dérogation, amu ngombe alingbi gi na nombre ti a 1200 hommes et femmes so a entraîner ala awe, fade ala yeke gbo ngombe. Tongana ala gue asi 1800, c'est-à-dire trois bataillons, ala yeke wara ngombe so alingbi ti a 1800 ni. Fade ayeke mu na ala a-arme ti AK-47 ou akota ngombe, fusil d'assaut, et puis na akete apistolet na tere ni. Fade ayeke mu na ala ale ti ngombe conformément na nombre ti aturugu so si aformer ala. Ala so laa si ala yeke wara ngombe. Mais ayeke ambeni agba ti aturugu so ala yeke 8000. Si ala ku mbeni titene ala gue na retraite, ayeke soro ambeni na milieu titene aformer ala. Ayeke ala so si ala duti sesenge so laa ayeke mu ngombe na ala ape. Parce que ala yeke na ngombe ti ala na ya ti da. Ala yeke na ngombe. Hein? So tongana ala yeke acitoyen, ala yeke ahomme d'honneur. Parce que mo yeke militaire, mo yeke homme d'honneur. Tongana ngombe amanqué, fade mo tene ah, baa laa na temps ti bera so mo kpe na ngombe ti mo. Akiri ti kamene ape. Fade mo kiri na ngombe so ayeke ngombe ti État centrafricain. Fade apeut ti recenser ngombe so, abesoin kue autorisation ti Conseil de sécurité ape, parce que so ayeke ngombe so ayeke patrimoine national. Hein? Mais ala za ngombe na da. Fadeso ala hunda encore ngombe tongana nyen? Ngombe so ayeke mu na aturugu ti e, ayeke mu na afini azo so si ayeke entraîner ala. Mbi ti tene afini azo, ala so arecruter ala, et puis na ambeni so angba valide, so ala yeke na ya ti effectif ti a 8000 turugu ti kodro ti e so. Ayeke sara vetting ti ala, terme militaire ni laa. Vetting so ayeke sara ti baa ala ngba ngangu? Est-ce que ala yeke na bonne santé? Est-ce que ala fâ zo lani na mbana ape? Est-ce que ala yeke acriminel de guerre ape? Donc ayeke choisir milieu ti ala ngbii, ayeke mu ala, ayeke entraîner ala, et puis ayeke mu na ala angombe. Hein? Donc embargo so ayeke na ndö ti RCA. Abungbi, a interdire na akodro kue titene aka ngombe na acitoyen centrafricain, et puis na gouvernement centrafricain. A interdit ti ka na ala. Mais embargo so proprement dit ayeke na ndö ti FACA pepe, Forces armées centrafricaines, incluant la police, la gendarmerie, eaux et forêts, la douane, ayeke na ndö ti ala pepe. Tongana nombre ti ala so ala yeke na droit ti warango ngombe ahinga nombre ti ala awe, gbia ti kodro ayeke sara demande na Conseil de sécurité titene amu ngombe so alingbi na azo so si abesoin ni. Hein? Donc embargo ayeke nzoni na ya ti condition so e yeke daa so. Mais aturugu kpale, ngombe so lani ala nzi so, ni laa ala ngba ti sara na kua. Ala aussi, ala yeke fâ ngu ague ayeke vo ngombe na kodro so ayeke na tere ti e. Ala yeke gue na Congo démocratique so ayeke foyer ti guerre, so ngombe ayeke circuler kâ mingi. Ala gue ayeke vo ngombe ni. Ala yeke vo ngombe na Tchad so ayeke poudrière. Bere ayeke kâ mingi. A-opposant na régime ti Déby ayeke so, ala aussi ala yeke na ngombe, ala yeke ka ni en surplus. Na mbage ti nord ayeke Soudan, Soudan du Sud, na kota Soudan ti Béchir lani so. Ayeke kodro so ayeke na kota kpale. Donc angombe ayeke kâ mingi, amercenaire ayeke kâ ngangu. Donc kâ aussi ngombe ayeke londo na akodro so kâ so aturugu kpale ayeke vo. Mais gouvernement na akete aturugu so si ala yeke na droit ti wara ngombe so, ala yeke na ngangu titene ague akanga lege na azo so si na amolenge ti kodro so si ala ngba titene ala yeke vo ngombe na kodro wande ti ga ti buba kodro ape. Parce que aresponsable ti agroupes armés so, aresponsable financier ni ayeke ala so si ayeke mu nginza ni si ayeke vo na ngombe so. Ala yeke daa, ala yeke acentrafricain, ala yeke ge. Ambeni ayeke na ya ti gouvernement, ambeni ayeke na Assemblée nationale. Aresponsable intellectuel ni, ala yeke ge. Ala so ayeke manipuler azo ni so, ala yeke ge. Ala so laa si ala yeke avrai assassin ni, avrai criminel de guerre ni. Hein? Si ala yeke manipuler azo so kâ titene ala déstabiliser République centrafricaine, adéstabiliser régime ape. Ala déstabiliser République centrafricaine. Tongana mo déstabiliser République centrafricaine, kanda, par voie de conséquence, mo déstabiliser régime so awe. Mais tongana mo déstabiliser régime so, mbeni fini régime aga, ala ngba gi toujours ti déstabiliser régime so. Ala déstabiliser régime ti Patassé. Awe, est-ce que nyen laa ala wara poko ni nyen? Ala ga, ala déstabiliser régime ti Bozizé. Nyen laa ala wara poko ni nyen? Ala ga na macro ti puissance étrangère. Ala déstabiliser régime ti Djotodia. Nyen laa ala wara poko ni nyen? Ala mu Samba Panza aza na ndö ni ndali ti kete ngoi. Samba Panza asara kua ngbii titene akiri na démocratie. Asara Forum de Bangui. Asara nzoni constitution. Arésolution ni laa e ye ti sara na kua. Samba Panza ahon awe. Touadéra laa ayeke na ndö ni. Ala yeke gi ti déstabiliser République centrafricaine, ti déstabiliser Touadéra. Nyen laa ala yeke wara na poko ni? Na poko ti Touadéra, mbeni ayeke ga ande so, ala yeke gi ti déstabiliser kodro ni. Ndali ti nyen? Déstabilisation ti kodro so, ala yeke gue gi na ni tongaso. Et puis tongana kodro adéstabiliser, embargo angba ti continuer. Et puis be ti ala nzere so, Embargo angba ti continuer parce que ala yeke na possibilité titene ala vo angombe na ndingo ni. Nations Unies apeut ti gi lege ti ala ape parce que so ayeke na ya ti arésolution ti Nations Unies ape. Ayeke ku gi justice la asara kua. Mais lawa? Donc déstabilisation so ayeke titene apermettre na régime so ayeke na place titene lo sara si kodro aga nzoni, si amolenge ti kodro abénéficier na arichesse ti gbe ti sese ti kodro ti ala ape. Parce que e yeke na pétrole ahon ndo ni. Parce que e yeke na uranium ahon ndo ni. Aka uranium ti ala ma ngere ni, ala ma ngere so aka. Pétrole ti 100 milliards de barils ayeke na gbe ti sese. E yeke na coltan, e yeke na fer na Bogoin-Gué, e yeke na gisement ti calcaire. Matière première amanqué République centrafricaine ape. Matière première ahon ndo ni na e. E besoin même titene e vo ngu vongo na kodro wande si e nyon ape. E yeke na ngu, e yeke na gbako, e yeke na keke, e yeke na asusu. E peut ti bata abagara même asi 20 millions, 30 millions ti bagara. E yeke na angasa, hein? E yeke na adeku, e yeke na akondo, e yeke na abobo, e yeke na akindagozo, e yeke na amakongo. Nyen laa amanqué e, nyen? Nyen laa amanqué e na kodro ti e? Hein? Azo so asara si embargo angba so ayeke gi acentrafricain. Parce que amunzu poro ayeke handa ala. Amunzu poro ayeke la France. La France ayeke handa ala. Abaa tongana mbeni zo so aga ti mu kodro si le ti lo akpingba awe, titene lo sara kue, e baa nzoni na pétrole, na or, na diamant ti e. La France ayeke iri ala. Ala yeke gue na France kâ. Ala yeke lango, ayeke mu na ala akobe, ala yeke te. Ayeke mu na ala anginza. Awe ala ga, ala buba kodro. Ayeke mu angombe na ya ti a-avion. Ayeke gue ni, ayeke bi na ala kâ. Ala yeke mu ni. Awe, ala yeke wara tere ti ala. Hein? Ennemi ti biri aga camarade mo laso. Biri so, ala bongbi tere ti ala kue gi ala centrafricain ti kinda Patassé awe. Atene Patassé amu pétrole, aka ni na Greenberg. Hein? La France airi ala. La France airi Bozizé. Hein? La Déby airi Bozizé. Atene ala kinda Patassé. Il faut ala fâ lo physiquement. Hein? Ala gue na Patassé ngbingbi 2002, araté. 2003 tongana lo hon awe, ala ga ala mu kodro. Nyen laa ala wara poko ni nyen? Nyen laa ala wara daa? Est-ce que la France ni a-autorisé ala titene ala ka pétrole ni? A-autorisé ala titene ala ka uranium ni? La France ni aga na kota amachine ti wen titene ala zi na adiamant ni. Ala wara alolo ni. Amama ti e na asœur ti e na awali ti e, ala yeke yo adiamant na or na mê ti ala. Et pourtant gbani ayeke ge. Mais tongana akodro so aga amu nginza, amu moyen, amu ngombe na Bozizé, si ala kinda Patassé awe. Hein? Ague na ala ngbii, allez, ala gue amu pétrole so na ti ti américain, aga na ni awe. Hein? Bon, Bozizé, mo mu pétrole so mo ga na ni awe. Est-ce que afrançais atene mo nyen? Mo tene non, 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 afrançais o, mbi ayeke daa, e na mo laa e pika patara ni. Hein? Afrançais o, il faut pétrole ti e so e wara ni na 2010. Ma ti e ti gue na élection. Hein? Mo yeke zo so lani mo yeke nationaliste. E kue e gi na poko ti mo, e tene baa tënë laa mo tene so, il faut uranium na pétrole so ayuru. Ayeke vene, François. Ayeke vene ape. E mu poko ti mo ngangu. E tene KNK na nduzu. E yeke na poko ti mo. Bozizé na nduzu. E yeke na poko ti mo lani. Hein? Mais la France aga adribblé mo. Atene fade pétrole ni wala uranium ni, e yeke zi ni na ya ti a2016, 2017. Ka mandat ti mo ayeke hunzi gi na 2015. Si tongana mo gagné laa na 2011, ayeke hunzi lo 2015. Mais 2017 ni so zo ala ga ti sara zo wa? Hein? Mo ku mo ku gba, mo mu apétrole so, mo gue, mo ka na aChinois awe. Mais tongana mo ka na aChinois, même azo so ayeke lani nduru na tere ti mo so, ala ngu ague abaa France atene mo yeke nzoni zo ape. Azo so laso mo na ala mo yeke na ya ti COD 2020 so. Hein? Ameckassois. Hein? Ameckassois. Hein? Na aTchangay. Ala so, ala londo, ala kiri ague abaa munzu poro. Atene non, mo sara kua na lege ni ape. Hein? Azo so alondo, akiri aga kinda mo awe. Aga kinda mo, aga déstabiliser mo. Parce que akodro so a iri atene ayeke Amérique, parce que mo mu pétrole ti la France, la France na Amérique ayeke ita. Mo ka ni na Chine awe. Mais ala ma tere, ala mu ngombe na Djotodia, na azo ti Djotodia, aga kinda e na mo kue. Kodro abuba bere alondo awe. Ayeke gi aCentrafricain laa ayeke na ndö ti embargo so. Ala laa ayeke na ndani. Bon, ala kinda mo, mo baa, mo perdre complètement. L'armée aga buba na poko ti mo. Hein? Bon, laso e wara encore mbeni zo so ayeke na ndö ti kodro. Ayeke petit frère mo Touadéra so, lo yeke ministre na gbe ti mo, premier ministre pendant 5 ans. Mo na lo mo sara kua, mo wara tënë lakue na lo ape. Mo na lo mo papa lakue ape. Na conseil des ministres lakue ape. Mo lo mo wara nga mbeni tënë lakue ape. Hein? Est-ce que lo ga so, pétrole so mo ka na aChinois so, est-ce que lo ga lo mu na lo, lo zi na ti aChinois, lo zi ape? Lo tene so ayeke continuité de l'État. Mais amunzu poro atene ala yeke d'accord ape. Be ti ala ngba ti so. Hein? Tongana lo sara mara ye ti Dacko wala mara ye ti Bokassa so, lo nguru na mbage ti aChinois, lo nguru na mbage ti afédération ti Russie. Ndali ti diplomatie ti lekengo kodro. Amunzu poro so ala londo encore. Mara ti so ala sara na mo so, amolenge ti Centrafrique, ala so ahanda mo, akinda mo biri. Laso ala kiri ague abaa munzu so atene non, Touadéra aye ti ma yanga ti aFrançais ape. Lo ye ti mu amosoro ti gbe ti sese ti e ti mu na URSS, na Russie. Lo ye fadeso gi aRussie laa acommande l'armée ti kodro ti e. Ala gue ali gbe ni. La France encore ayeke aider ala titene ala ga ala kinda Touadéra. Et puis amême azo so ala gue awara mo, ala ma tere, ala so biri angbo so biri ate mo so, ala ga camarade ti mo titene mo ga encore, ala kue ala déstabiliser kodro ni. Fade embargo ni ayeke hunzi, embargo ayeke hunzi ape. Embargo ayeke hunzi ape. Ala yeke kinda Touadéra, mais ala yeke kinda République centrafricaine ape. Akinda Patassé lani awe. Centrafrique laa angba so. Mo laa mo kinda laa, Centrafrique angba. Djotodia aga kinda mo, Centrafrique angba. Samba Panza aga kinda Djotodia, Centrafrique angba. Touadéra aga agagné élection, Centrafrique angba. Kekereke mbeni zo aga ti gagné Touadéra na élection, Centrafrique angba. Mais tongana Centrafrique ni angba, lo doit ti ngba gi na ya ti mawa? Lo doit ti ngba gi na ya ti pasi? Hein? Parce que ala tête pensante ti arébellion oko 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 so, ala ye ti ala tene kodro ni avancer ape ma. Nda ti embargo so laa awe. Embargo so ayeke nzoni actuellement. Ayeke nzoni. Parce que tongana aza lege yamba awe, allez, fade gbia ti kodro ni so, wala lo yeke Touadéra, wala dans 6 mois ayeke mbeni zo nde, fade ala yeke mu gba ti nginza titene ala vo encore ngombe, gba ti ngombe aga, ala le songo na ambeni akodro so li ti ala ayeke daa mbirimbiri ape, aga ti sara trafic ti ngombe, ngombe aga gbani gbani gbani. Awe, ala mu ngombe ni fadeso, ala mu na afamille ti ala titene abata kodro ni gi ndali ti ala oko. Touadéra lo kue lo yeke zo awe. Hein? Tongana mo mu kodro so, mo yeke na envie titene mo za pouvoir ape. Parce que pouvoir ayeke tongana virus. Ali mo so, Il faut mo bata lo si mo na lo kue mo vivre ayo. Laso azi embargo. Allez, Touadéra mo vo ngombe. Fade lo yeke lisongo na ambeni azo so ayeke na kota nginza. Hein? So atene bon, e yeke vo ngombe, e yeke bata mo, mo peut ti ngba 50 ans ndo ti pouvoir. Fade e laa e yeke zi profiter na amosoro ti kodro ni. Hein? Allez, Touadéra ayeke vo gba ti ngombe. Allez, angbaka mandia, allez, aran. Ngbaka mandia oko kala, ngbaka mandia oko kala na le ni. Fade zo laa aga ti kinda e zo wa? Zo aga ti kinda e encore ape. Hein? Ni laa, il faut embargo ni angba gi tongaso, e régler problème so na e ge, e régler problème ti aréforme so kue e sara, e identifier azo so si ala yeke sara ngba esclave na gbe ti amunzu ti ga ti bubango kodro so, ayeke ala so laa ayeke a-ennemi ni. A-ennemi ni ayeke a14 groupes armés so ape. A-ennemi ni ayeke ala so ayeke na ya ti gouvernement, ala so ayeke na ya ti Assemblée nationale, ala so ayeke na akota nginza na ambeni akodro. Ala yeke duti kâ titene la France ahanda ala. Hein? Mbi tene so mbi hunzi le ti mbi ape. Hein? Lani tongana mbi dere ti Kolingba. Lani so si Kolingba asara coup d'État na 2001 na Patassé, si araté so. E gue na yanga da ti lo kâ, na yanga ti Bali kâ. Nyen laa e baa nyen? Hein? E baa kota du fosse so aleke, ngombe alondo na gbe ni kangbi jusqu'à na go ni gi awe. Hein? Tongana ala ye ape, ti peko mbi yeke sigi na vidéo ni mbi fa na ala, parce que mbi gba ti avidéo ni tout. Sista Angola Ramadan. Amen, Sista Angola. Amen. Amen. Au revoir.